Хысхының халғанҷы айы ачығ соохтардаң пасталча. Мындағ кӱннерде республика чуртағҷыларын сизіктіг поларға хығырчалар. Ырах чолға сыхпасха чӧп пирчелер. Палалар алынҷых айға алылчалар. Анзы ӱгредіг учреждениелерінің тоғызында іле кӧрінче. Сағам школаа тимненчеткен группалар паза пастағы класстар олғаннары уроктарға чӧрбин сыхтылар. Асхыс аймаандағы Ӧӧк пилтірінде сағыбаан каникулларға 5 февральдаң сығара 128 паланы ызыбызарға чаратханнар. Оларның санында Сафьяннар аалының, Хан Кӧл паза Ӱйтағ станциялардаң чӧрчеткен 21 олған. Школа автобузын чолға сығарбиныбысханнар. Пу кӱннерде кис соғы хайзы орыннарда 39 градусха читче. Че пастағы класстар ӱгретчілері тоғыс чох одырбинчалар. Аймах пасха заданиелер пирчебіс. Кемге хығырарға, кемге пазарға кирек ибде, или таблица умножения ӱгрет саларға кирек, повторять полыбызарға. Андағ-мындағ ниме задание пирчебіс. Телефонҷа, СМС-калар ысчабыс. Пістің мында планнары по полугодияға пока палалар чоғыл даа, піс мында мероприятие тимнепчебіс, хайдағ списоктар тимнепчебіс уже пастағы классха килчеткен палаларға. Пу соохтар алнынҷа республиканың хайзы ӱгредіг учреждениелерінде, ідӧк илееде класстарда карантин чарлалған. Асхыс аймаанда ла сағам ӱс школа чабылах. Ӧӧк пилтірінде сала амыр, класста пір-ікі пала ағырча. Олғаннар уроктарға чӧрбинчелер, соохтар ла ӱчӱн. 5-9 класстағыларға кис соғы 35 градустаң тӧбін полза, чӧрбеске чарадылча. Андағлар асхынах нимес, че улуғ класстар иртірбеске кӱстенчелер. Хазна сыныхтағларына прайзы даа чахсы тимнен саларға сағыстығ. Аннаңар ачығ соохтар даа оларға харығ ниместер. Хайдағ класстарда асхынах пір, ікі, ӱс пала килген, ӱгретчілер, оларның индивидуальный ниме тоғынчалар. Сыныхтағлығ тоғыстар андағ, ниме, лабораторный тоғыстар андағ нимелер кӧрілбеен. 9-11 класстағы палалар, пӱӱн тоже 11 класста пір пала ағырча килбеен. 11 класста пістің прай читі пала. Ӱгретчілері аның телефон пастыра чоохтасчалар. Пірдее пала хайығ чох іди халбаан, 9 класстағылары тӧк тимненчелер. Синоптиктернің танығларынаң, халтырама соохтар пу кӱннерде тудылар, че позырахсар сала позыдыбызар, пазағы неделязар чылып парыбызар. Сағам тізең, халын тонанарға, палаларны хайығ чох халғыспасха кирек.